A d'urvla, conas atá tú. Fuair mé amach le Janie gur bas bocht tí an tanam boxtí. Beidir gur nathníonn tú an tedal an béal bocht le Flann O'Brien. An bhfuil sé léite agat. Ag curry géal go bhfuil tú bocht an béal bocht. Inniu Janemis Baxtí. Mar is óldúin, Baxtí an ngridal, Baxtí an banna. Muna bhfuil tú an ann Baxtí a dhéanamh, ní bhaithí tú far riamh. Anis, cogar. Is féidir lo a bheith níos mó cosúla pancóga nó níos mó cosúla harán. Brahan sé an méad plúir a gcuireann tú isteach. Is fear lum nuair atá siad bris gánach, ime agus tá ocras an dahan orm inis. Cóábhair. Gáchéad is 50 grama brútín. Gáchéad is 50 grama prátí scafa av grátáilte. Gáchéad is 50 grama plúr geal. Gáchéad is 50 millilítir bláthach. Of a wine. Spúnóg hay a wine sóid a rain. Agus 100 gram cáis chéidir grátáilte. Im le haidh fruachta. Mó. Cuir an brútín na prátí grátáilte, sóid a rain agus an plúr I mabhla. Agus measc le chéile. A dó. Cuir an bhláthach agus an of isteach go máil, agus measc le chéile go bog, go dtí go bhfuil sé mín. Ifre 3. Té fruchtán thart mánach le beagán ime. Cuir spúnóg mhórd den bheascán isteach, agus frich feadh 3 nó 4 nóiméad an dá thaobh. Go dtí go bhfuil don orga orthú. Cuir an cháis orthú ag an deire chun lá. Má tá nóisiún agat, is féidir leat baráin a chur orthú. Cúpla smaoinemh. Bradán deatathe agus cáis uachtar. Slísíní bagúin agus of scalta. Siróp walpa fiú agus cúpla fréachán. Imig crackáilte. Buinteat na bhastú agus inistum conna sa bhí siad. Grá mór, Molly.